Vos photos semblent trop sombres ou pas naturelles à cause de la prédominance d'une couleur? Ajustez la tonalité et l'exposition grâce aux courbes de tonalité disponibles dans le logiciel PhotoWorks. Cet outil vous permet de contrôler la luminosité et l'obscurité des différentes parties d'une image. Grâce aux courbes de tonalité, vous pouvez ajuster certaines gammes de tonalité plutôt que de modifier séparément chaque couleur. Pour commencer, ouvrez votre image dans PhotoWorks. Dans la barre de recherche, tapez « Courbe » et le programme ouvrira cet outil. Regardez de plus près la barre latérale à droite pour voir comment fonctionnent les courbes de tonalité. Le panneau « Courbe » affiche un graphique en niveau de gris avec une ligne diagonale allant d'un coin à l'autre. L'axe X contrôle le contraste de la photo choisie, tandis que l'axe Y représente la luminosité des tons définis. La ligne commence par le point blanc à l'extrémité droite. Ensuite, viennent les hautes lumières. Au milieu, vous avez les tons moyens. Les ombres sont placées plus bas et le point noir se trouve à l'extrémité gauche. Les tons de votre image deviennent plus foncés à mesure que vous vous déplacez vers le bas et plus clairs à mesure que vous montez dans l'axe. Déplacez la courbe de tonalité en ajoutant des points et en la modifiant à votre goût. Cliquez n'importe où sur la courbe de tonalité et un petit point apparaîtra. Vous pouvez déplacer ce point vers le haut, le bas, la gauche et la droite en fonction de ce que vous voulez faire à votre photo. Le programme vous offre également un certain nombre de paramètres prédéfinis pour des améliorations rapides. Utilisez-les pour régler le contraste et la luminosité ou pour appliquer des effets de tonalité en un seul clic. Augmentons le contraste global de cette photo en déplaçant la courbe. Ajoutez un point sur la partie supérieure de la ligne et faites-le glisser vers le haut jusqu'à la zone des hautes lumières pour rendre les tons clairs plus lumineux. Maintenant, ajoutez un autre point et faites-le glisser vers la zone ombre pour mettre en évidence les tons foncés. Vous obtiendrez ainsi une légère courbe en S qui ajoute un effet immersif à votre photo. Comparez l'image éditée avec l'image initiale. Avec les courbes de tonalité, vous pouvez ajuster les tons de n'importe quelle image. Pour travailler avec une couleur distincte, vous devez choisir une couche appropriée. Étant donné que chaque pixel de l'image est une combinaison de rouge, vert et bleu, la couche RVB vous permet d'éditer les trois couleurs en même temps. Lorsque vous sélectionnez une couche de couleur spécifique, vous isolez cette couleur et sa couleur secondaire. Par exemple, lorsque vous sélectionnez la couche bleue, vous travaillez avec le bleu et le jaune. Au fur et à mesure que vous ajoutez des points et que vous modifiez la courbe de tonalité, toute partie de la courbe au-dessus de la diagonale initiale ajoute la couleur primaire à cette région tonale. Toute partie de la courbe en dessous de cette ligne ajoute la couleur secondaire. Transformons la mer bleue en mer turquoise. Sélectionnez la couche bleue. Ajoutez un point au tiers inférieur de la courbe de tonalité et faites-le glisser vers le bas. Ajoutez un point de plus à la partie supérieure de la ligne et déplacez-le vers le bas pour remplacer les teintes bleues par des teintes verdâtres. Maintenant, la mer sur votre photo semble plus intéressante et les arbres sur la colline sont plus saturés. Utilisez les différentes couches en même temps pour un effet plus travaillé. Par exemple, remplacez les tons chauds de votre photo par des tons froids. Choisissez la couleur rouge et déplacez le point que vous avez créé sous la ligne des courbes pour ajouter des teintes cyan. Passez à la couche bleue et faites glisser la courbe vers le haut pour mettre en évidence les tons bleus existants. Si vous n'aimez pas le résultat, cliquez sur Annuler pour supprimer la dernière modification ou sur Réinitialiser pour annuler toutes les modifications effectuées dans la courbe de tonalité. Commencez avec PhotoWorks et modifiez vos photos comme un pro avec un minimum d'efforts.